chapter 19, verse 1. Tara Pilate-ŋum Jesus tigupkaqługu ipiġaqtuqsiipkaġniġaa. Aŋuyyiiqtit naiqquułiñiġaat kakiłḷaġnanik suli atnuġaaqługu umialiktamik uqiłhaaġiksaamik aałii nipliitaiqsipługu. Iñuuqpakkumuutin umialgat Jew-ŋuruut, suli tikiññiġaat patiktiqataiqsipługułii. Pilate-ŋum anitqihuni nipliitiniġii iñuit, pakma ilaa annisigisigiga ilipsiññun, ilitchuġitqulugu uvaŋa sumik paqitchiñġiłhagun atanniiłiiksraŋanik pigiililugu. Jesus aniñiqsuq naiqquutilik kakiłḷaġnanik suli umialiktamik atnuġaalik. Pilate nipliitiniġii iñuit, uvva qiñiqsiiŋ iñuk? Quukliŋit agaayuliqsit suli quunakłit qiñiqamitruŋ iġiallaksaġniqsut, kikaiktuutiłiiŋ sanniġutamun, kikaiktuutiłiiŋ sanniġutamun. Pilate-ŋum nipliitigii, ilipsi tigulugu kikaiktuutiłiiŋ sanniġutamun, paqitchiñġitchuŋa agvisiksraŋanik atanniiłiaqałiksraŋan taatna. Jew-ŋuruut kiiniġaat, maliġutaksraqaqtugut uqałiqaqtuamik ilaa tuquruksrauplugu takku nipiqaqtuq iġñiġnipłuni agaayutmun. Pilate-ŋum tusaa amigit taatna nipliiruut ilaa naviiłuliḷḷapaiłhuni itqutipkaġniġaa Jesus. Aałii ilaa isitqihuni tatqamuŋa uqaqsittaaġviŋmun nipliitiniġaa Jesus. Nakiñ agriqsuami, aglaan Jesus kiinġiññiġaa. Pilate-ŋum nipliitilgiññiġaa, ilvit uqquutiłunġitpiñaa, itqagiiŋ uvaŋa aŋalatchirrutiqałiġa patchisiałhiñuuplutin suli kikaiktuutipkalhiñuuplutin sanniġutamun. Jesus-ŋum kiigaa, pigigiñ aŋalatchiłiq uvapkun kisiainik qisuułhagun ilipnun agaayutikun, taatnahuni taimña iñuk qiitchiruaq uvamnik ilipnun killuqsuutiqaqtuq kamanałuktuamik ilipniñ. Pilate-ŋum tusaa amiiŋ taamna ilaan annuutiłuliḷḷapaiłukkalaaġniġaa patchisaiġługu. Aglaan Jew-ŋuruut iġiallaplutiŋ kiimaniġaat, annaktitchupku una iñuk Caesar Rome-miittuam iḷuuraaġiyumiñiitchaatin, kiñapayaaq iŋmiñik ataniġuqtaqtuaq Caesar akilliġigaa umialguruum Rome-mi. Pilate tusaa amigit tamatku nipliitit ilaan annisiniġaa Jesus aałii aquviłuni atanġum inaanun taggisiligmun iyaġaŋmik natilik, aałii Hebrew-tigun taiyuutiqahuni Gabbatha. Uvluqpaguqtuami uvluuni paqnałhum niġiqpagvikaamun taggisiqaqtuam apqusaaqtituułiġmik Pilate nipliitiniġii Jew-ŋuruut, kiikaami uvva umialiksi. Tamatku iñuit iġiallaplutiŋ kiiniġaat, tuqulli, tuqulli, kikaiktuutili sanniġutamun. Pilate-ŋum apiqsruġniġii, uvaŋnun kikaiktuutipkaqtitquvisiiŋ umialigikkaqsi sanniġutamun? Quukliŋit agaayuliqsit kiiniġaat, uvagut quukliġmik umialiqaqtugut Rome-mi, avataagun atlamik umialiqanġitchugut. Tara Pilate-ŋum qiiññiġaa Jesus iliŋiññun aŋuyyiiqtinun kikaiktuutitquplugu sanniġutamun. Verse 17. Jesus kikaiktuutigaat sanniġutamun. Tamatku iñuit aŋalatkaqsiñiġaat Jesus, aniñiqsuq akiyaġhuni kikiaktuutriviksraġmiñik, tikiitiplugu nunamun taiyuutiqaqtuumun Nahum Zone-ġanik. Hebrew-tigun aaṣii taiyuutiqaġhuni Golgotha-mik. Taapkua aŋuyiiqtit kikiaktuutiniġaat Jesus sanniġutamun, piqasiqługu malġuŋnik, atlaŋnik, iññuŋnik, kikiaktuutiplugik sanniġutaŋnun avataanun, Jesus qitiqłiḷiitiplugu. Pilate-ŋum aglaŋniġaa ilisimatiksraq aglak aaṣii taapkua aŋuyiiqtit iḷiplugu sanniġutam qulaanun, itna aglalik, Jesus Nazareth-mi umialgat Jew-ŋuruut. Iñugiaktuut Jew-ŋuruut agliqhiniġaat, taamna Jesus kikiaktuutikkuuvii uŋasiñġiḷḷuni nunaaqimin. Ilisimatiksraq aglak aglaksimapluni piñasruiŋutlugu uquutchisigun, Hebrew-tigullu, Latin-tigullu, suli Greek-tigun. Jew-ŋuplutiŋ quukłiŋisa agaayuliqsit itnaġniġaat Pilate. Aglaknagu umialgatnik Jew-ŋuruut, aglaan taamna iñuk uqaġniḷugu uvaŋa umialigigaatŋa Jew-ŋuruut. Pilate-ŋum kiiniġii, qanuq iḷiplugu uvaŋa aglakkaġa taatna aglaksimagisiruq. Aŋuyiiqtit kikiaktuutainikmatruŋ Jesus sanniġutamun tiguniġiit atnuġaaŋi uutaagaqsiplugit sisamiiŋutlugit. Atuasiittaaġutiŋ piqałasiplutiŋ aaṣii atnuġaaŋa kiluiḷaaq, uqiłhaaq, uuliḷaq qaliġurriiŋumaniqsuq. Aŋuyiiqtit uqaaqsiñiqsut avatmun. Aliktusuŋaqnagu una naluutchaaġuutigilakput ilitchuġisaġlugu kimun pigniaqtilaaŋa. Taatnaqqamitruŋ immiġñiġaat uqałiq uquutigimaruaq itna. Iliŋisa uutaaġiit atnuġaatka iŋmiknun, suli naluutchaaġuutigiplugu atnuġaaġa. Aŋuyiiqtit piñiġaat taamna. Taatnaqtitlugit qichaġniqsut killiŋani kikiaktuutriviim Jesus aakaŋalu suli aakaŋan aniqataa Mary-lu iḷaqataa Clopas, suli Mary Magdalene. Jesus-ŋum qiñiqamiiŋ aakani suli maliġuaqti piqpagikkani qichaqatuuruuk nipliitiniġaa aakani, aakaaŋ tara iġñiġin. Suli nipliitiplugu taamna maliġuaqti tara ilvich aakan. Tarakŋaniñ aglaan taavruma maliġuaqtim iŋmaŋniġaa kiñuniġmiñun. Verse 28. Jesus-ŋum tuqłha. Jesus-ŋum ilisimaniġaa sum iluqani immikkuułha, suli agliqsimaruaq uqałiq immianiktitchaqługu nipliġñiqsuq, imiġuktuŋa. Piŋaluguuq tamaani inniqsuq imalik siiġñaġluktuumik misuqqumik, tara iḷiñiġaat misuqtaqtaq misuqqumun, aasiiñ akiqqumik isuuttusiqługu takpituŋa isaaġutiplugu qaqłuuknun. Jesus akuqtuqamiiŋ misuġuq nipliġñiqsuq, tara naattuq, aasii sikitlugu naiqquni anirniŋiġñiqsuq. Verse 31. Jesus kapigaat saniġaagun. Tara Jew-ŋuruut iŋiġniġaat Pilate niiggaaqtaġuklugit tuqunaġiaqquplugit taapkua aŋutit tuqutuuruut aasii atqaqtillugit sanniġutaŋiññin. Taatnaġuŋniqsut takku tikiimapluni tallimmiiłiq akunniqsaami iliŋisa niviŋatqunġiḷḷugit timit sanniġutaŋiññi minġuiqsaiġviim uvluuni. Takku tikiimaniaqhuni nuimaniqsaq miñġuiqsiłiq atlaniñ miñġuiqsiłiġniñ. Aŋuyyiiqtit taruŋaqamiŋ niigaaqtaġniġiit taapkuuk avataani Jisusŋum tuqutuaqatuuruuk Jisuskun. Aglaan tikitmatruŋ Jisas iḷitchuġiniġaat tuquniksimalha, taatnaqługu iliŋisa niigaaqtanġiññiġaat. Aglaan iḷaŋata aŋuyyiiqtit kapiniġaa panamiñik Jisusŋum saniġaagun, aasii tarvauvaa uuglu imiġlu maqiplutik. Iñuk taamna qiñiqtuaq taavrumiŋa ilisimarriġñiġaa ilipsipsuuq ukpiqsitquplusi. Ilaan uquututaa iḷumutuuruq, suli ilisimagaa uquututmi iḷumutuulha. Taatniiliplugu iñiqtuuniqsuq agluusimaruaq uqałiġmi immiqługu. Nalliit unniiñ suuniġikkaŋiñ piyaqtakkuuyumiñiitchut. Suli atla uqałiq itnaqsimaruaq, iliŋisa sukuiġlugu qiñiġisigaat ilaa kapukkaqtiŋ. Verse 38. Jisusŋum iḷuvikkuulha. Taavruma aquugun Joseph-guuq Arimathea-mi maliġuaqtuupmiñiqsuq Jisusmi nalunuutchipluni, takku iiqsimmaġmi tjuŋuruunik pipluni. Apiqsuqman Pilate-ŋum pitquniġaa timi, Joseph-ŋum aasii uulluutiplugu. Nicodemus taimñaptuuq qiñiġiaqtuaq Jisusmik unnuumi tuvaaqatuuniqsuq Joseph-mi saagaqhuni tallimakipiitun uqumiisilaaliŋmik tipraġiksuutinik, atlagiiñik atiqaqtuunik myrrh-miglu aloe-miglu. Taapkuuk iññuk piñiġaak Jisusŋum timaa, nimiqsuqługu ukiłhaamik piñġiyaikkusiqsuqsimmaan taatnatun tjuŋuruut timimik savaaqaġaġiłhat atriplugu. Taavrumani-guuq nuutchiiviŋmi Jisusŋum tuqutuuviini inniqsuq nutaaq iḷuviksaq atuqsimiiḷaaq. Uvaasii pisigiplugu tjuŋuruut paqnaviit, suli taavruma iḷuviksam qaniłhagun inillaŋniġaat Jisas taruŋa.